Guys, welcome to another vlog. Aaj bhi bahut aa gaya hum log. To guys, aji la to ki kobo koile to ama khan ba sabji paka ase de. Like aji 4 baji karne. To guys, apni khan ke moi dikhai dibo, takhan ba sabji kinga paka ase. And guys, sabji to bishi moi poila ba koise, the previous video de moi koise, sabji man taste ase. So, let's go. To guys, apni khan dikhi ase, tel gahori. Etu ase tulin ase. Etu meat part ase, tomato. Oh, sabi na, ama khan gorom din de iman sabi. Oh. Ei, aaj kuch khaba ke na hai? Aaj sis moi, aaj sis moi. Sorom lagi ase bishi, guys. So, sabi na, takhan iman struggle kuri ase, sabi to gorom din de. Weather bi iman gorom ase, upai nai, 4 baji de ase. So, aro alag te jabo. Aro dikhi ase de, he kuye we, kuchu. To guys, saman khan to etu olop ready kuri na ase. Tomato, ginger, garlic, chilli, etu khan sab ready kuri na ase. And this is smoked pork, guys. Smoked pork apni khan jane, etu akhoi etu bishi taste ase, bhal ase. Etu party ekta khan party alag alag ase. I mean, like, etu murgi kata la alag, aro gahori mangso kata la alag ase. Etu murgi te jabo, moi log ghor te tai kati ase. Baki bole, I mean, cook kuribole ase. So let's go. So guys, koa nishina etu ase murgi. Murgi happening, guys. Murgi, murgi, murgi. Aaj kosis bhai, tak jikon bhai. So, etu ase dikchi to, tel dali kena ase. Dal, pyaz, happening, guys. Dikhi ase, kuta bi gorom pa napari kena sabi to, kuri ase. To bhabna kuri sabi na. Etu ama khan to kinka cook kuri ase. Aro as you can see, guys, ete bi aro rakhi bole ase, cook kuri bole. To she's getting ready. Hey guys, etu to moi to apni khan ke dikhai dise, takhan ba, ama khan ba kinka struggle kuri ase, like cooking time ase. To moi koa nishina 4 baji te, like, you know, gathering kuribo, aro mohan khana kuribo aji at 4 PM. Aro etu ase Sema la traditional la, mohan etu bukhibo. Etu bi West Coast Sema khan la to bukhi na piche te 4 baji te mohan ahi kena gathering kuribo, bhat khabo. So till then, ete karne to ete stop kuri thakibo. To apni khan to side te roho ke, watch till the end, guys. So guys, finally 4 bajise, 4 baji kena 4:30 hoi jaise. To like gathering kura shuru hoise, guys, as you can see. To moi olop apni khan ke dikhai dibo, and after that, prarthana lobole ase, prarthana loa piche te mohan will have, you know, bhat khabo. To olop rukhibi, mukbang kuribo moi. Apni khan ke olop dikhai dibo. So guys, as you can see, etu manu khan sab gathering hoi ase, aro enka kurina piche te manu khan aro aste aste borta jabo. Ikhula kiulo. Ni phunye gana ghi igono akho to shighi. Ikhula ni. Alo shigim the. Azala kibi, athu da kibi kama. Achish bega na. Plate ready sana la. Hello guys, winge hello guys koi na. Gorom na bai hoise. To bishi lamba bi najabo hoile bi. Etu to moi la moikhan la colony la ase etu tu, like etu tala tu, and now etu tu moikhan la main headquarter tu jabo ekbar. Slani, amcho slani. Ishi, hotim nang nai cha nam ita. guys. So guys, they are getting ready. Etu tu tahan tu prize la collection kiba kuri ase. To To guys, moi tate jaise head gaonbura la, tahan la te bi, like, aji tu kunba tu jaldi khulise, aro kunba tu thik timing, like, you know, moikhan la colony, like, equality kurise tu na. So, like, yate phale ada, aro tate phale bi ada. So, biya naparibi, moi tahan la cooking kuribole tu, like, cooking la, utu video dala nai tahan la tu, hoile bi biya naparibi. So, olop bohi kena etu tu moikhan bhat khabole bi time hoise, prarthana kura piche te moikhan bhat khabole ase, bhat khabole ase. So guys, you make sure you watch till the end. Etu bi ase, time tu bishi ase. So let's go. Hello guys, please subscribe his channel. He's from Mr. Kobe. Subscribe his channel. Hello guys. Guys, etu tu shuru hoise. Sabji tu kobo gole moi poila para koise, ama khan para kinika banai ase. Best of the best moikhan la na, etu tu city tu moikhan la colony best ase. Ki karne koile tu sabji bi na best ase bishi. Bacha khan kha masti ase, oh, mongso bi sabi, oi. Oh, dhamal nai re, bacha nai re. Sabi to, gussa ase, moikhan la colony na sabji to sabi to, gahori mongso bi. Apka, thik ba ase na? Sabji kinka ase, taste ase? Mitha ase. Mitha ase? Oh, aru etu tu mitha ase koise dei. Happy Tuluni. Happy Tuluni, guys. Hello, guys! Happening! Oh, guys, mukbang cancel hoi ase ete, guys. As you can see, sab apna apna thali loi kena aise, guys. Oi, etu ase number one ase de, kha manu de. Merry Christmas! Happy New Year! Happy Father's Day! Address ase. Chalo, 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 khao, khao, khao. First bite, Tuluni la nam pura. Oh, hadi ase etu, hadi kha. Papur jai na le. Shai na le. Vlog tu kurise, to moi bole to manu ase. Khai lobo moi bi. Aro moi la thali apni khan dikhai. So guys, etu ase moi la plate. Bhat sabji. Koa nishina. Sabji tu first class ase, first class. Koa nishina moi tu tel tu bishi nakhai de. Meat, meat na. Meat, meat bishi khai de. Okay, guys. Live take pai ase Tuluni to. Na. Guys, khai loise thupa thup. To moi koa nishina video bishi lamba nakuribo koa tu. To aji to yate para end kuri dibo. So anyway, happy Tuluni. Happy, happy, happy Tuluni. Ibu to happy Tuluni ase. Happy Tuluni. So guys, that's it. This is the last and aru video moi upload kuri thakibo, and make sure you subscribe my channel, like, share, aru napahoribi video to upload, apni khan update kuri thakibo moi. So till then, take care. Bye bye.